Surut ni bah na sumbang. Dupai idingat na batama si Noak pakon haganup binatang apa haganup pinahan narak pakon si ibagas parawai. Ipabotas kon na batama logo hutano ay ase surut bah ay. Tertutup mabah tubuh ni luhung bolon ay apa labah ni bah na ilangit. Mangadi maudan manaloso na hun langit, gabi lambin surut ma bah ay hun tanoh on, sonay ma parsurut ni bah ay, do salpu 150 hari. Bani bulan pitu, ari 10 pitu, sakot ma paraw ay iatas pakpak ni dolok ararat. Lambin surut ma bah ay das bani bulan 10, bani bulan 10, ari sada taridah ma pakpak ni dolok-dolok. Do salpu 40 ari, yukap sinoak ma jendela ni parao na pinauli ni ay. Ipalua sinoak ma sadakawak, jadi habang ma ay hujay hujon, paima horah bah ay huntano on. Dop ay ipaluah ma sada asas, lahu mangidah atap nadup surut do bah ay huntano on. Tapi seng jupah asas ay takolan ni nahini, jadi mulak ma ia hubani sinoak hubagas parau ay bah ope iatas ni ganup sisik ni tanoh on. Ipa durdur sinoak ma tangan ni, itakap ma asas ay, itarik ma hubagas parau ay. Ipa imama pitu ari-nari, dop ay ipaluah ma use asas ay hun parau ay. Malele bot ari, mulak ma asas ay hubani sinoak, anjaha tongkor ma, adong do sada bulung ni hayu zetun naratah bani pagutni. Ibotoh sinoak ma nadup surut bah ay huntano on. Ipai mama use pitu ari-nari, dop ay ipaluah ma asas ay, tapi seng mulak be ay hubani. Paonom ratus sada tahun kon, bani ari sada bulan sada, domma horah bah ay huntano on. Yukap sinoak ma tayuk ni parau ay, gabe ididah ma nadop horah sisik ni tanoh on. Bani ari 27 bulan 2, horah ma tanoh ay. Galangan terima kasih ni sinoak, bagah-bagah ni naibata. Dopai nini nebatama bani sinoak. Luar maho hun parauin, ho pakon parinangonmu, anakmu pakon parinangon ni anakmu nara pakon ho. Sagala binatang nara pakon ho, sagala namanggoluh, manuk-manuk. Pinahan pakon sagala binatang namanjulur iatas tanoh in, suruh ma keluar rak pakon ho, ase gumayom sedea iatas tanoh in, manggargar anjaha martambah-tambah iatas tanoh in. Jadi luar ma sinoak rak pakon anak ni, parinangon ni apa parinangon ni anak ni ay. Sagala binatang liar, sagala namanjulur, sagala manuk-manuk, apa sagala namanggulmit iatas tanoh in, marsiboan masamni, luar ma homa hun parau ay. Dop ay ipauli sinoak ma sada anjap-anjap bani Jehoba, ibuat ma humbani ganup pinahan napati, pakon humbani ganup manuk-manuk napati, jadi igalangkon ma galangan situtungon iatas anjap-anjap ay. Dop yanggoh nebata uap na misbo ay, nini ma ibagas uhurni. Langbe papaonku tanoh in halani zolma, ay nazahat do pikiran ni uhur ni zulmain humbani si etek-etekon ni, anjaha sengbe ripas kononku sagala namanggoluh, songon na dop hubahen en. Sadokah adong tanoh on, seng anjay marotti tidahon pakon pariama, ari borgoh pakon ari milas, logoniari pakon musim udan, arian pakon borngin. Titah bani dunia baru. Jadi ipasu-pasu nebatama sinoak pakon anak ni ay,
nini ma bani sedea. Gargar anjaha lambin mabue ma hanima, goki hanima ma tano on. Mabiar anjaha bajoraon ma mangidah hanima segala binatang na itano on, segala manuk-manuk na iawang-awang, segala na manjulur i atas tano on, apa dekke na ibagas laut, ondos bani tangan nima ma ganupan in. Segala na manggulmit, anjaha na manggoluh, bahen si panganon nima main. Ganupan in hubere ban nima sonai homa suasuanan si marata. Tapi gule na ibagas ope hosahni, aima darohni, ulang pangan hanima. Anjaha tongondo, sai tungguan kudo daroh nima, aima hosah nima, sai tungguan kudo in humbani segala binatang pakon humbani jolma, humbani dalahi, saninani ai tungguanku hosah ni jolma in. Barang ise na manduruskon daroh ni jolma, duruskonon ni jolma ma daroh ni, ayusi bani rupani do jolma in itoppa naibata. Ia hanima, sai gargar lambin bueni apa roh raratni ma i atas tano on, sai lambin gargar ma hanima izin. Padan ni naibata apa tanda ni padan ni ai bani jolma. Dop ai marsahap ma naibata hubani si Noak, pakon hubani anakni nara pakon si ai ninima. Tonggorma pajojongonku ma padanku pakon hanima, pernima ipudinima. Pakon segala na itoppa na manggoluh nara pakon hanima. Manuk-manuk, pinahan pakon binatang liar na itano on, nara pakon hanima. Segala na luar hun parawin, segala binatang na itano on. Pajongjongonku ma padanku pakon hanima, paboa langbe ripaskonon ni bah na sumbang segala na mardaging, anjaha langbe masa bah na sumbang masedahon tanoh on. Nini naibatama, on ma tanda ni padan na hubahen in benima, pakon hubani segala na tinoppa na manggoluh, nara pakon hanima marsundut-sundut, sadokah ni dokahni. Hali butongan kai, na hubain bani hombun ai matanda ni padanku pakon tanoh on. Anggo huparoh hombun hu atas tanoh on, anjaha taridah hali butongan ai bani hombun, jadi ingatonku ma padanku na hubahin benima, pakon hubani segala na tinoppa na manggoluh, segala na marhosah, anjaha sengbe mangulaki sumbang bahin, laho maripaskon segala na manggoluh. Anggodong hali butongan ai bani hombun, kawah kononku maai, anjaha ingatonku mapadan si sadokah ni dokahni, na binahin ni nebata hubani segala na tinoppa na manggoluh, segala na marhosah na yatas tanoh on. Nini nebatama hubani si Noak, on matanda ni padan na hubahin ai hubani segala na manggoluh itano on. Papa pakon pasu-pasu ni si Noak bani anakni. Ia anak ni si Noak na luar hun parau ai aima. Si Sem, si Ham pakon si Japet. Si Ham aima bapa ni si Kanaan. Natolu ondo anak ni si Noak, anjaha humbani sedea do rarat jolma husap tanoh on. Ibuka si Noak ma marjuma-juma, itombe masada pohon anggur, iinum ma humbani anggur ai, gabe mabuk ma ia, anjaha tibal lang marhio ibagas lapo-laponi. Ididah si Ham, bapa ni si Kanaan ma bapani na talanjang ai, jadi ipatugah ma bani saninani si dua halak ai na idarat ai. Dop ai ibuat si Hem, pakon si Japet ma hio, itapehon ma ai bani abarani si Dea, jadi mardalan tundal ma sedea, laho marrukup hatalanjangon ni bapani sedea, buhini sedea pe tundal do, ase ulang ididah sedea hatalanjangon ni bapani sedea ai.
Dokter Zolma sinowak humbani parmabukon ni ai, anjaha ibotoh na binahen ni anak ni siang gian ai bani ninima. Hona papa ma si Kanaan, jabolon ni jabolon ma ia bani abang ni. Ambah ni ai ninima, napuji ma Jehovah na batani si Sem, jabolon ni ma anggo si Kanaan. Ibabolak na batama yanan bani si Japet, Marianan ma ia ibagas lappo-lappo ni si Sem, jabolon ni ma anggo si Kanaan. Manggolu ope sinowak 350 tahun nari ipudini bah na sumbang ai. Siah 150 tahun maganup umur ni sinowak, dup ai mate ma iya. Tarombo ni bangsa-bangsa, ginopar ni si Sem, si Ham pakon si Japet. Onma ginopar ni anak ni sinowak, si Hem, si Ham pakon si Japet. Tubuhan anak Masedea dok salpu bah na sumbang ai. Anak ni si Japet, ai ma si Gomar, si Magok, si Madai, si Japan, si Tubal, si Mesek, pakon si Tiras. Anak ni si Gomar, ai ma si Askenas, si Rifat, pakon si Togama. Anak ni si Japan, ai ma si Elisa, si Tarsis, halak Kittim, pakon halak Donanim. Humbani sadea do merap bangsa-bangsa na ito pilaut. Aima anak ni si Japet mangihutkon tanoh ni Sedea, sahap ni Sedea pakon bangsa ni Sedea. Anak ni si Ham, Aima si Kus, si Misraim, si Put pakon si Kanaan. Anak ni si Kus, Aima si Seba, si Hewila, si Sabta, si Raema, pakon si Sabteka. Anak ni si Raema, Aima si Seba, pakon si Dedan. Itubuhkon si Kusma si Nimrod, ia ma naparlobey halak si perkuasa itanoh on. Parburu naburani do ia ilobe ni Jehovah, halani aido ase ihatahon halak. Parburu naburani ilobe ni Jehovah songon si Nimrod. Ia parmulaan ni harajaon ni Aima Babel, Erek, Akan, pakon kalne itano sinear. Misir ma ia hun nagori ai hu Asur, ipukah mahuta Ninive, Rehobot ir, kalah, pakon resen i holang-holang ni Ninive, pakon kalah, ai mahuta nabagal ai. Itubuhkon si Misraim mahalak Lut, Hanam, Lehab, Naftu, Patrus, Kasluh, harohan ni halak Palestin pakon halak Kaftor. Ia si Kanaan, itubuhkon ma si Sidon, anak bunga tubuh ni ai pakon si Het, pakon halak Jebusi, Amori, Girgasi, Hewi, Arki, Sine, Arwadi, Semari, pakon Hamati, use marserak do marga ni halak Kanaan. Ia tanoh ni halak Kanaan, Aima hun Sidon nari dopak Gernar das Hugasa, dopak Sodom, Gumora, Adama, pakon Zeboim das Hulasa. Aima anak ni si Ham mangihutkon marga ni Sedea, sahab ni Sedea, tanoh ni Sedea, pakon bangsa ni Sedea. Tubuhan anak ma Homa si Sem, bapa ni Haganup anak ni si Heber, abang ni si Japet. Anak ni si Hem, Aima si Elam, si Asur, si Arpaksad, si Lut, pakon si Aram. Anak ni si Aram, Aima si Uts, si Hul, si Geter, pakon si Mas. Itubuhkon si Arpasad ma si Sela, anjaha si Sela menubuhkon si Heber. Tubuh ma dua anak ni si Heber, goran ni Nasada si Pelek, halani bani panorang ni ma merap Zolma, anjaha goran ni Anggini si Joktan. Itubuhkon si Joktan ma si Almodad, si Saleb, si Hasar Mafet, si Jirah, si Hadoram, si Usal, si Dikla, si Hobal, si Abimael, si Seba, si Ofir, si Hewila, pakon si Joab. Sedea ma ganup anak ni si Joktan.
ia anak ni sadea singgan mesa dodas hu separ, aima parbolakan na i hapol takan. Aima anak ni si Sem, mangihutkon marga ni sadea pakon bangsa ni sadea. Aima haganup ginopper ni si Noak, mangihutkon marga ni sadea pakon bangsa ni sadea, humba ni sadea mamerap sagala bangsa itanoon, ibudini bah nasumbang ay. Manara na Ibabel, pargeor ni Sahab. Sama-sam hinando hata isap tanoon anjaha sadado persahapan. Sanggah nabuka sadea hun habisaran, jupa sadea ma sada pamah inaguri sinear, jadi marianan ma sadea icai. Nini sadea ma sama sadea. Topa hitama batu merah anjaha tutung hitama dear-dear. Tanoh na tinutung aima ipake sedea jadi batu anjaha samasam hirtah ipake jadi panrohat. Nini sedea ma. Puka hitama sada huta apa sada menara batta nadas hulangit pakpakni anjaha bain hitama batta sada goran ase ulang merap hita husap tanoh on. Jadi turun ma Jehoba laho mangidah huta apa manara na pinauli ni jolma ai dop ai ninima tonggorma sada bangsa anjaha sada sahab do sedea ganup pamukah ni nasihol si bahenon ni sadea opeon anjaha aha pelang humbani nadop sinurahon ni sadea naso terjadihon sadea eta turun mahita giori hita ma sahab ni sadea ijai ase ulang marsiarusan sahab be sedea. Sonaima sedea ipaerap nebata hunjai husap dunia on, jadi marontima sedea na pauli huta ai. Halani ai ibahen ma goran ni huta ai Babel, halani ijaido igiori Jehoba sahab ni ganup dunia on, hunjai ma ipaerap Jehoba sedea husap dunia on. Ginopper ni si Sem. Onma ginopper ni si Sem. Dop marumur si Sem 100 tahun, itubuhkon ma si Arpasat 2 tahun dok salpu bah nasumbang ai. Manggolu ope si Sem 500 tahun nari, dop itubuhkon si Arpasat, anjaha itubuhkon do anak pakon boru. Dok marumur si Arpasat 35 tahun, itubuhkon ma si Selah. Manggolu ope si Arpasat 430 tahun nari, dop itubuhkon si Selah, anjaha itubuhkon do anak pakon boru. Dop marumur si Selah 30 tahun, itubuhkon ma si Heber. Manggolu ope si Selah 430 tahun, dop itubuhkon si Heber, anjaha itubuhkon do anak pakon boru. Dop marumur si Heber 34 tahun, itubuhkon ma si Pelek. Manggolu ope si Heber 430 tahun nari, dop itubuhkon si Pelek, anjaha itubuhkon do anak pakon boru. Dop marumur si Pelek 30 tahun, itubuhkon ma si Rehu. Manggolu ope si Pelek 200 siah tahun nari, dop itubuhkon si Rehu, anjaha itubuhkon do anak pakon boru. Dop marumur 32 tahun si Rehu, itubuhkon ma si Seruk. Manggolu ope si Rehu 207 tahun nari, dop itubuhkon si Seruk, anjaha itubuhkon do anak pakon boru. Dop marumur si Seruk 30 tahun, itubuhkon ma si Nahor. Manggolu ope si Seruk 200 tahun nari, dop itubuhkon si Nahor, anjaha itubuhkon do anak pakon boru. Dop marumur si Nahor 20 siah tahun, itubuhkon ma si Terah. Manggolu ope si Nahor 110 siah tahun nari, dop itubuhkon si Terah, anjaha itubuhkon do anak pakon boru. Dop marumur si Terah 70 tahun, itubuhkon ma si Abram, si Nahor pakon si Haran. Onma ginopper ni si Terah. Itubuhkon si Terah ma si Abram, si Nahor
pakon si Haran, anjaha itubuhkon si Haran ma si Lot. Sanggah menggoluh ope bapani, mate ma si Haran, itanoh hatubuhanni Iur, itanoh Kasdim. Membuat boruma si Abram pakon si Nahor, goran ni parinangon ni si Abram si Sarai, goran ni parinangon ni si Nahor si Milka, boru ni si Haran, bapa ni si Milka pakon si Jiska. Tapi lambang do si Sarai, sengdong tubuhan tuah ia. Dop ai yarahkon si Terah ma si Abram anak ni ai, pakon si Lot anak ni si Haran pahopuni ai, apa si Sarai paru maen ni ai, parinangon ni si Abram anak ni ai, jadi bukas masa dia hun Ur na itanoh Kasdim, sihol Mesir hutanoh Kanaan, das masa dia hu Haran lanjar Marianan ijai. Jadi 205 tahun umur ni si Terah, mate ma ia i Haran.